Boona abakutureeba na munonga abaishiki bato, abaishiki bakiri omu ishomero aha university, bagume bachasinge dreams zaabo, Nice. their talents, nooba ori aho, harimu abaana nooreeba abaana baingi nooshanga naamanya kukora nk'obukomo nk'obu, naamanya bakora crafts obukaito, oshanga atabiteiremu maani. Atakubifaho. Kandi arikubimanya nooreeba naabimanya. So nooshanga akantu ak'okuchenjinga life yaawe kari akantu kakye. Kari Ekigambo akantu ekyo kakye. Akantu akakuchenjinga life yaawe n'akantu kakye kandi tokumanya niko kahi. Tokumanya niko kahi. Gyezaho ebyo ebi Gyezaho oine. nikyo okureeba hati nk'eby'eishokye kuruga in my vacation, my high school, I didn't give up. Eishokye niryo rimpikize ahu ndi. Yes. Kwonka nka hati naija nonsiba ninga toine bwire? Okusiba nkakoma obu naruga Kireka. Actually, titwakisiba mashokye ezo braids. We only do bridal hair and makeup. I established saloon Kireka naija nagi closing, then I made a makeup studio. At the bridal shop? Yes. So it's a whole one stop center? Yes, there are two rooms. I have two rooms there. Hariho ey'engoye, then hariho na makeup studio. Same Nice. building. That's interesting.